pali nkhani ina yake imene yandipeza kumene yandikwiyisa kwambiri ati pali maloya atusa nkhani imene ndi Malawi Law Society anayika mnews ka public notice kunena kuti pali maloya ena anadyera ndalama za ma clients awo nde anapita ku disciplinary kukakamba nkhani imene nde aganiza zoti awasiyise kayi ntchito kwa zaka ziwiri miyezi 6 kachani. Maloya onda achina ndani achina Rich Katsichi, Nice Msoya, Maxwell Tembo. Ineza ndikwisa chifukwa choti ku Malawiko anthu ena akaba, anthu ena akadira ndalama za anthu amamangidwa amapita ku polisi. Chifukwa chani Malawi Law Society ndi mabungwe amenewo akukhala ndi malamulo awokha. Chifukwa chani anthu amene ngati pali umboni ngati ayika mu news kuti anadira ndalama za ma client, chifukwa chani sanayitane apolisi, chifukwa chani sanayitane apolisi, chifukwa chani akupangana disciplinary committee okhaokha kumanena kuti basi musiye ntchito kwa zaka ziwiri kwa miyezi 6 basi. Amalawi ifeyo tikakhala kuti talakwa. Munaona wina aka amayenda pa njinga ndi ana 4 anakamtenga apolisi chifukwa choti awona zinthu pa social media ya polisi. Panali anyamata aja kuchikwawo amasera ndi ndalama anakatenga. Ndiye iziziso zili mu news. Malawi Law Society akunena kuti pali maloya ena anadyera anthu ndalama. Chimene angapanga polisi ndi kupita kawamanga nawonso akaonekere mu court ngati mmene timachitira tonsefe Amalawi tikalakwa. Chifukwa choti tikalakwa ifeyo majajiwa amanena kuti chani sentence tikupasa kuti anthu atengerepo phunziro. Nde bwanji munthu amene angaphunzise kwambiri anthu ndi munthu amene ali olemera maloya akuphunzira bwino. Akalakwisa chonchi aziziwa zoti amavutika anthu kuwerenga chani kuti akhale maloya. Akatenga ndalama za munthu wina akadira ndalama munthu amenewo amafunika kumusisa ntchito kuti anthu onse atengerepo umboni phunziro. Koma zoti mpaka na zaka ziwiri basi zikuoneka ngati kuti pali malamulo a anthu awiri. Anzathuwa ali ndi ka act kawo kamene kamapangisa kuti apite ku disciplinary basi. Zisakhale chonchi. Walakwisa ndalama za munthu wadira ndalama za munthu ka ndi lawyer akuyene apite ku court akayankhe mlandu wakuba. Akayankhe mlandu apolisi kusakhale ati is contrary to act kena kake ka legal act. No, it's contrary to the penal code. It's contrary to the penal code. Kuliti milandu kumene was theft by trick, theft by servant, fraud. That is zikhala ngati zinthu zimene zonse. Ndiye ine zandikwisa kwambiri kuti maloya akuoneka ngati kuti ali ndi ka system kawo kothawa kukumana ndi chani ndi chilungamo. Then ndikuona ngati kuti apolisi aonepo bwino pamene papa zisamakhale ngati kuti if anzathu wasiya Malawi zisamakhale chonchi. Kusa act imene kandi ma MP pangana repeals zimene apange repeals zimene kuti ngati iweyo waba ndalama, iweyo wadira munthu ndalama. Si achina mzomera aja anaba chani. Mzomera ngwira anapita ku prison anaba chani. Kandi 100,000 sinafike sa 200,000. Anaka nkoka protocol course kumponyera mchani prison. Okhala mndende paka na watuluka I think anatuluka pano 100,000. Ndiye zikusiyana pati ndi nkhani ngati zimene ndi ineyo zikundilemera zikundibowa chifukwa choti ndikuona ngati kuti pali zinthu ziwiri. Tonse ndife Malawi. Justice izikhala yofanana. Mutafaya says. Okay, pali nkhani ina yake imene andipeza kumene apapa yakhale kuthamanga ma WhatsApp pali ka notice kena kakatulusa ndi ya Malawi Law Society akuti maloya ena akanabera anthu ndalama. Take 2. Sanabera. Adadyera.